ажарыңнан арбалып дидарыңа зарланып мұңқанып ырырдадым бұлбұл құшқан айланып қино салған қылығың қызғалдақтай буралып күн кечке созоңдогон күкүк болуп үн салып ей үн салып ой үн салып айыбы жок чаралган ажайып көркөмүмө ашыгып арнаймын асыл кечим өзүңө өчпөс болуп жанасың өртсемал жүрөгүмө өзүң гана болсоң дейм өмүрлөшүм өмүрдөң эй өмүрдөң ой өмүрдөң сулуунун ичинен бир өзүңдү каалаймын туткуну болдуң эркен ушалган бул жагдайдын бир өзүмдү ойлоймун бир өзүмдү самаймын тагдырга башымды ийип тарттым сенде убайым